Credo in unum Deum, Patrem omnipotentem, factorum celi et terre, visibilium omnium et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, et ex Patre natum ante omnia saecula, Deum de Deo, lumen de lumine, Deum verum de Deo vero, genitum non factum, consubstantialem Patri, per quem omnia facta sunt, qui propter nos homines et propter nostram salutem descendit de celis. Et incarnatus est Spiritus Sancto ex Maria Virgine, et homo factus est. Crucifixus etiam pro nobis, sub Pontio Pilato passus et sepultus est, et resurrexit etia die secundum Scripturas, et ascendit in celum, sedet ad dextram Patris, et iterum venturus est cum gloria judicari vivos et mortuos, cuius regni non erit finis. Et in Spiritum Sanctum, Dominum et vivificantem, qui ex Patre filioque procedit, qui cum Patre et Filio sumul adoratur et cum glorificatur, qui locutus est per prophetas, et unam sanctam catholicam et apostolicam ecclesiam, confitior unam baptisma et remissionem peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum, et vitam venturi saeculi. Amen. Dominus vobiscum. Et spiritus vobis. Oremus. Ascendit Deus in jubilatione, et Dominus in voce tube. Alleluia. Orate, fratres.
per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus obiscum. Ecum spiritu tuo. Sursum corda. Abemus et Domino. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et justum es. Veredignum et justum es, ecum et salutare nostri visemper et ubique gratias agere, Domine Sancte Pater Omnipotens Eterne Deus, per Christum Dominum nostrum, qui post resurrectionem suam omnibus discipulis suis manifestus apparunt, et ipsis cernentibus est elevatus in celum, ut nos divinitatis sue tribueret esse participes, et ideo cum angelis et arcangelis, cum tronis et dominationibus, cumque omni militia celestis exercitus, imnum gloriae tue canimus, sine fine dicentes. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua, hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini, hosanna in excelsis.
nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Receti salutaribus moniti et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum. Adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimite nobis debita nostra, sicut et nos dimitimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pace. Domine non sol dignus. Domine non sol dignus. Domine non sol dignus.
Miseriatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam absolutionem et remissionem peccatorum vestrorum tribuo ad vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Thank you.
salite Domino, qui ascendi super celos celorum ad orientem. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Presta nobis quae sumus omnipotens et misericors Deus, utque visibilibus mysterii sumenda percepimus, invisibili consequamur effectu. Per Domino nostrum Iesum Christum, filium tuum, qui tecum vivit et regnat unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite misa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus. Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus obisum. Et cum spiritus tuo. Initium sancte materiae secundum Ioan. Gloria tibi, Domine. In principio erat verbum, et verbum erat apud Deum, et Deus erat verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipsum factum est nihil por factum est. In ipso vita erat, et vita erat cos hominum. Et lux in tenebris lucem, et tenebre ea non comprenderunt. Fuit homo missus ad Deo, cui numen erat Ioannes. Hic venit in testimonium, ut testimonium peribret de lumine. Ut omnes crederent per illum. Non erat de lux, sed ut testimonium peribret de lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem, volientem et cum mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non cognovi. In propria venit, et sui eum non receperunt. Por quod autem receperunt eum, dedit eis potentatum filios Dei fieri, isque credent in nomine eius, qui non ex sanguinibus, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate vivi, sed ex Deo nati sunt. Et verbum caro factum est. Et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quasi unigenite a Patri, plenum gratiae peritatis. Deo gratias. All about the world, seeking the window souls. Amen.
Lord Jesus. Amen.